kuminsá ku e idea aki di e floating pier 15 aña pasá. Anto e ta bin ariba, bai abou, bin ariba, no tin sèn, si tin sèn. Awor si VWS ku Indebon a logra hasi tur kos, so nos por bin ku e proyekto aki. Nos pone un pier, anto ta bira den diferente fase. Di promé ta pone e floating pier ku nos ta bezig awor aki. Anto esei ta bira mas o ménos un pool di 25 meter. So ta bai pafó 25 meter, bin paden. Den e siguiente fase nan ta pone un ramp pa hende den rolstoel nan por bai drenta laman. Otro fase nos a pone start blocks ku kos ku nan por hasi nan turns bou di awa i kon for di e pier. Pasobra e pier ta djis bai un par di duim den awa, so nan nan ke bira e no ta bai ainda. Pero nan por tek bai, e coach nan por para bandi nan, esun ku tin miedu di laman tin trapi por tene kon so e ta bira hopi mas fásil pa hopi mas hende drenta. Pa e teams e ta bira hopi mas mihó pa e coach no ta para kant'i laman bisa: "Hey, hey, yo." Nan ta kana bandi nan. Tambe pa water polo por tin un bon field tambe. Nos no ta laga ningun boto bai riba e pier, e ta bira solamente pa landa. Nos a pone un kabuya rònt di dje, so nos no tin boto ku ta drenta aki mes. E material ku e pier ta traha di dje, kon largu ta dura? Mi tin un pida ku tin 6, 7 aña ku mi no hasi nada nada kuné. Un bia m'a saka for di laman, lab'é, anto ta tin tiki riba dje, so mi kere por ta 20 aña sin problema. E ta UV, e ta un color licht, so bo por kana riba dje, no ta bira hopi kayente, e ta no slip, e ta hopi hopi duro. E úniko kos nos worry ta na algu skarpi bai den dje. So nos tambe nos no ta laga hende piska for di dje, paso nos no ke kos skarpi, pero tambe nos no ke tur e answer ku e wesu, ku tur kos ku piskamentu ta invitá.